Ma thil jɛn dɔ̱diɛn go̱o̱rä wä bɛ la̱th nhiam gua̱a̱r i̱ Nuääri. Gua̱a̱r bia liɛŋ ɛ nɛmɛ. Nyier Nuääri tin tiɛtni bia liɛŋ ɛ nɛmɛ. Tin chairman bia liɛŋ ɛ nɛmɛ. Kɛ dhɔɔlkun kɛɛl. Kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ kɛ yɛ lätdɛ kärɔɔdun tɔ gaat kɛ bä la̱r yɛn yɛ walɛ. A ɣöö bia lac kɛ lac jiök mi ci thiek cam ku dhɔɔlkun yɛ yak bëë raar thokdun. Bëë raar thok li̱el nyimanikun gaatkä. A wuni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a ɣöö deri wut mi la ji̱ a däp gaat. Wut mi däp ji̱ gaat cɛ ji̱ dap gaat bärɔw cɛ ji̱ dap gaat bädäk kä bi liɛl nyimuɔɔr a cɔɔl i̱ dho̱o̱l. Ɛlɛ yɛn ka baap i̱ kɛ dhɔɔl. Baap yɛn kɛ dhɔɔl kɛn cɔwkun gua̱a̱r biakɛ. Kon nɛmɛ kɛ yɛ lät a kärɔɔdun ɛ gaatkä. Cä kɔn la̱t yɛ mëë ni̱n ɛ tëë kɔn. Kä ti̱ti̱ te yɛn ka cɔɔl i̱ dhɔɔl ti a wuni bia lacni kɛ lac jiöŋ mi cä thiek cam. Gaat kä dho̱l dhɔaal a ram dap kɛ kɛ 2006. A bä cɔɔr, I mean, a 2007 a bä cɔɔr jɛ la dho̱l dhɔaal a ko̱ ŋot ɛ 17 years old. Cu mi dap kɛ liɛl nyiman kɛ 2006. A wä jɔk. Gaat kä ciakɛ dee la nyɔk ɛ cɔl yɛn kɛ dhɔɔl. Kä luɔm yɛn kɛ, kä min kä luɔm kɛ yɛ a dap yɛn kɛ dap ɛn ti liɛl pɛny. Lɛ yɛn a kɛ dap a tämɛ yɛn gua̱a̱r ti luɔm kɛ a dhɔɔl. Kɛ ɣöö kɛ yɛn cɔl kɛ kɛ dhɔɔl tɔ̱ni. Cia kä cu pen wä bikɛ tekɛ responsibility. A yɔm mɛ ci cɔw di jiɛn kɛnɛ Gatkuɔth kɛnɛ Cuɔl kɛnɛ Gatluak cikɛ lɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Bi lɔ yɔt mi go̱o̱ri jɛ. Dɔ̱ŋ bi kulɛ yɔt bi yɔt dhɔr ciek mi dɔ̱diɛn mi your best friend. Mi cɔwdɛ kɛnɛ cɔwdu kɛ friend-ni. Bi kulɛ lɔ yɔt. Mɛrɛ malɛ ni. A wanɛ mɔ ti go̱o̱r kä ciaadu kulɛ ruac jɛ telephone. Mɛrɛ malɛ ni, mɛrɛ nyankänɛ, mal yɛn ni. Cia bak dee ci nɛ bak gua nyama, nyama dhɔl kɛn kɛ wäŋ guamɔ. Cɔl a group cɔl ni kɛ dee kɔn. Nyama dhɔl kɛn kɛ wä guamɔ ni. Dhɔl cikɛ ben a nɛn an cikɛ ka raar kɛ thor biɛl ni da̱rɛ kä jɛ gua cikɛ wä thi̱n ɔ. Culture bä, where do you get it from? Gua̱a̱r. Mɛn kulɛ lac kɛ yɛ kɛ lac jiök ji̱ thi̱k camɛ a ba yɛ ba̱ny gaat bärɔw, ba̱ny kɛ yɛ gaat bädäk, ba̱ny kɛ yɛ gaat bäkɛl, ba̱ny kɛ yɛ gaat ŋuan, ba̱ny kɛ yɛ gaat dhieec. Ɛ ri̱c ni kun ɛŋu? Ɛ wä cɔl yɛn kɛ dhɔl. Cia kä pen wä bikɛ tekɛ responsibility ala wuni. Cɔl yɛn kɛ dhɔl. Ɛ jɛn kua yɛ lɛ luɔm ca̱a̱r dee wec kä Omaha, Nebraska. Ɛ jɛn kua yɛ lɛ luɔm ca̱a̱r dee wec kä Des Moines, Iowa. Ɛ jɛn kua yɛ lɛ luɔm ca̱a̱r dee wec kä Nashville, Tennessee. Ɛ jɛn kua yɛ lɛ luɔm ca̱a̱r dee wec kä Minneapolis, Minnesota. Kä Phoenix, Arizona. Kä Salt Lake, Utah. Kä Seattle, Washington. Kä ŋuan, dhɔr bɛ la cɔal kɛ Calgary, Alberta. Ɛn jɛn Toronto, Canada. Inɔ kä refugees camp kɛɛliw. Ɛnɔ Addis Ababa, Kenya, Uganda, and elsewhere mi cäŋ Nuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ɛ culture mi ci bi raar kä yɛ cɔl yɛ ri̱c ni kun ni dhɔl. Ci dhɔl cu thil responsibility. Kɛ ɣöö kɛ dhɔl. Bëë raar thokdun. Ciɛ jɛn ci lac kulɛ nööŋ ɛ tämɛ kä yɛ wi̱i̱ yɛn. I̱ ciɛ ma̱a̱ri dhɔl i̱ cikɛ thil responsibility a ɣöö bëë raar thokdun gaat kä nyiɛɛkä. Cɔl yɛn cɔwkun i̱ dhɔl. Cɔwkun cɔl yɛn kɛ dhɔl ŋäc yɛn luɔt dhol dhɔal. Dhol dhɔal ɛmɛ ŋot thilɛ responsibility. Okay? Duŋdɛ ŋa̱r, duŋdɛ ŋa̱r. Ɛ yɛn ŋa̱r ɛ kɛ yɔl wi̱i̱ car puɔc ɛ wär yɛn a ɣɔk duac jɛ liɛl nyiman ɛn wëë det wä nöök and all that. Mi̱th ɛ ti cam ɛ ŋɔaani diaal ɣä tak pek dɛ gua̱a̱c ɛ lac thi̱n pek dɛ gua̱a̱c ɛ nyuuth thi̱n. Ɛ jɛn cɔl yɛn cɔwkun ɛ dhɔl kä jɛ mɔ. Cɔwkun ti dapkɛ ri̱wdiɛn diaal dapkɛ yɛ kɛ 1989 ni. We talking about 34 years ago. 1989 ni kiɛ 1988 ni. Ri̱wdiɛn dapkɛ kɛ a bä kä 90. A bä kä early 2000. Dhol dhɔal a ram dapkɛ kɛ 2007. Mi keni graduate kä high school. Ha? Cɔl yɛn kɛ dhɔl. Cia ram mi kɛ mi kui̱ yɛn tharɛ. Dhol dhɔal ɛ 17 years old a bä cɔɔr. Mi dapkɛ kɛ 2006 a wä jɔk cɛ ŋot a la dhol dhɔal. Cɛ luɔm luɔ̱ŋ, cɛ la̱t luɔ̱ŋ, cɛ everything cɛ jɛ luɔ̱ŋ. Dapɛ to max. But cɔl yɛn kɛ dhɔl. Gua̱a̱ni ɣöö cia jɛ pɛny pulɛ jiääk ɛmɛ cia jɛ jek. Kɛ ɣöö tuɔɔk yɛn i̱ biakä cɔl i̱ dhɔl nyiti. Ɣän lueekä ni yɛ. Dhol dhɔal mëë da̱ŋ la jak ga̱rkɛ kɛ run da̱ŋ wäl dhieec ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Dhol dhɔal ga̱rkɛ jɛ kɛ run da̱ŋ wäl dhieec ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä ca wut. Bɛ ɣɔ̱k yi̱n bɛ ŋun lɛl bɛ wä ko̱o̱r. But ti̱ti̱ kɛ 26 ni, kɛ 18 ni, kɛ 34 ni, kɛ 35 ni, kɛ 36 ni, kɛ 29 ni, kɛ Kɛ 27 ni, kɛ 28 ni, kɛ 20 ni, a lɛ wä wut mi ci liɛl piny. Kɛ kɛn ɛ lat, kɛ kɛn ɛ ta̱r kɛ ko̱r America. Kɛ kɛn yaŋ mɛn ti go̱rkɛ kä US military. Kɛ kɛn yaŋ mɛn ti la go̱rkɛ kä in ɛ military. Mi ti kɛ 18 kua ji̱ nhɔk kɛ ɣöö bi wuɔɔr luɔ̱ŋ, bi duäc maac luɔ̱ŋ, bi ŋu lɛl inɔ, bi luɔm, bi mi̱th inɔ. Ba ji̱ la cɔl i̱ dho̱o̱l. Bia kɛ cɔl i̱ dhɔɔl. Gua̱a̱ni ɣöö cia mi pɛn ral a yɛn a nyɛr pan ma kuɛ. Gua̱a̱ni ɣöö ci li̱el nyi muɔɔrikun a jek nyiti. Gua̱a̱ni ɣöö cia jɛ jek a gɔaa, a cia jɛ jek. Cia tämɛ ri̱wdun diaal jäl kɛ gaat ŋuani. Ci dho̱l dhuaal ɛmɛ cɛ la wä luɔm kä, cɛ la wä luɔm kä New York, ɛn dho̱l dhuaal ɛ dee bi gaat ŋuan. Ɛ yɛn, ɣöö ciɛ cɔl i̱ ɛ dho̱l dhuaal, ja jäl, lɛ la wä luɔm kä New York. Bɛ New York wä ba̱ny gaat da̱a̱r rɛw, bɛ lɛ wä rɛɛt kä Phoenix, Arizona. Gua̱a̱n te nyal ɛ cɛ ri ɣä nyieth yio̱o̱k. Te nyɛ Nuäärä thi̱n, te nyɛ Jäŋä thi̱n, te nyɛ Tɛtdä thi̱n, te nyɛ Barkɛ ŋuä, ti la cal i̱ Chinese thi̱n kɛ dee dhuɔ̱kni kɛn kɛl. Ka thi̱n cɛ liöm, cɛ ri kɛ mëë lar baŋ i̱ rɛ̈t. Ci nɛy lia̱a̱p, ci nɛy wä liöm. Dɛŋ ka wi̱cni mɛn Nuäär mɛ pur mɛn Tɛt ku nɛy ɣal ɛn tëër kɛ nyier kä Phoenix, Arizona. Luɔm mɛn ci liɛl pɛc. Mi luni ɣöö bɛ lɛ jiɛɛn kä Phoenix i̱ yɔc jɛ nyier diɔ̱k ruet. Bɛ lɛ wä rɛɛt kä California. California, Seattle, Washington. Seattle, Washington bɛ wä laŋni kä Utah. Utah bɛ lɛ bɛ wä laŋni kä Kansas City. Inɔ mɛ bɛ luny kä Midwest bɛ bä luɔm thi̱n. Sioux Falls, South Dakota, Fargo, North Dakota and all that. Mi luni ɣöö cia jɛ lät kä rɔɔdun gaatkä. Nɛmɛ cia jɛ lät kä rɔɔdun nyiti. Kä ɣöö cɔl yɛn cɔwkun i̱ dhɔɔl. Ala yɔt i̱ dhɔr nyɛ ŋak jiök jɛn dueer. Dhɔɔl kɛn kɛ cop ni Nyaluak. Ɛ dhɔɔl nyikɛ kɛn a. Ai, mother sucker. Cɔl yɛn wuni te nhian te ce̱tkɛ, te ce̱tkɛ ret Nyandiɛŋ. Kɛnɛ tuɛth ni Nyandiɛŋ. Kɛnɛ noor Nyandiɛŋ. Kɛnɛ dɛy noor Nyandiɛŋ. Cɔl yɛn kɛ dhɔɔl. A jɛn kulɛ lac kɛ yɛn mɛ kä refugees camp ni diaal. Ku a jɛn cɔl a cɔl yɛn kɛ dhɔɔl. A yɛn dɔŋ i̱ a very good one. A jɛn ci riɛk kulɛ nööŋ kä yɛ mɛ tɛmɛ. Te ti kɛ kɛn go̱o̱p bi lar yɛ kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ lath ɛn ni jakä attention dun yɛn nyiti diaal nyɛr Nuääri diaal. Ɛn ɣöö riɛk ɛn cia lät kä rɔ̱dun cɔɔl yɛ ri̱cnikun, your age mate, your partner i̱ dhɔɔl. A jɛn ku lac lɛ nööŋ today ɛ ci dhɔɔl thil responsibility kä East Africa. Ci dhɔl thil responsibility kä East Africa kiɛ elsewhere in the world ci kɔn diaal scattered thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ satisfaction kɛ love. Youth kɛn ni yɛ ce̱tkɛ bieyni. Mi ci bi̱i̱ la̱th ɛ walɛ bi biɛlɛ la yaw mi ciɛ lak rum rɔr nyɔk lueth kä mɔɔl. Ɛ jɛn wɛy ɛ yuɔ̱th kɛ yɛ jɛ ɛ ta̱a̱ pa̱ny. Mi ci luɔmdu, mi cɛ la theerɛ ciɛ jɛ luɔm ɛ guic jɛ derɛ luɔm ni ji̱. Bɛ yɛ la dhaŋ jɔk, bɛ mur mi ji̱ di̱t, bɛ thar mi ji̱ di̱t, bɛ la wä nyɔk mi nɛɛnɛ jɛ. Ɛ cä liɛŋ thuk dhilɛ la cal kɛ Biemi Stephen, Biemi Stephen jɛ ni nɛnɛ. Gari kɔn banɛ go̱r nyac jɛn kiɛ banɛ go̱r gɔɔy nyal. Banɛ go̱r nyac kiɛ banɛ go̱r gɔɔy, kiɛ banɛ go̱r gɔɔy nyal. Yes, Biemi Stephen, majority of you yɛn dhɔɔl tin cal kɛ dhɔɔl. Ɛ nyithikun. Majority of you lo̱k ni nyam mi te nyac te ci rɔɔdiɛn pɛny inɛnɛ. Ɛ nhiam danɛ mɔ ci lɛ kɛɛr kɛ jɛ, tëë nhiam mi yɛ nhiam gɔlkä, tëë nhiam mi yɛ nhiam leer candak, tëë nhiam mi ci nhiam kun nyi kaan, kiɛ tëë nhiam mi ci nhiam ŋaap rɔ kɛ dhɔr tɔ ci yɛn kɛɛr thi̱n. Ni ɛmɛn jälɛ nɛnɛ jälɛ kɛ thar mi gɔaa te ni yɛn wɛny kɛ wɛny kɛ wɛny. La pälɛ ni ɛn jalɛ wi̱i̱ thi̱n, la wä ni yɛn kɛ malɛ ni. Kuël ɛ wee liɛc ɛ ji̱ yɔt tëë lɛc te raar lar ku la bar ku la li̱w kɛ wuɔr yom math ɛ thak. Ɛ yar mi luni ɣöö cia nhɔk ni luɔm nyiet Biemi Stephen. Cia nhɔk ni luɔmdiɛn kɛ ɣöö jäl kɛ kɛ thar mi gɔaa. Go̱o̱r gat kuɔth tëë thar mi gɔaa. Go̱o̱r gat luaak tëë thar mi gɔaa. Mɛ yɛ bi̱i̱ lath ɛn ɛ ba ay ay ay. Kɛ dee guic. I know there is no love there. Nhök kɛ la cual kɛ ɣän ni cä ciökdɛ nhɔk kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Mɛn kua la lar jɛ nhök kä thilɛ mi te kui̱cɛ kui̱cɛ mi. Love God kä ciɛ easy. Nhök ciɛ easy. Nhök la ti ŋuan la ka ca̱a̱ny kɛ jɛ. Mi ci rɔ jek ciek mi ci lɔcdu yiɛth. Kä ci lɔcdɛ yiɛth. La ti diaal la ka dhɔɔdi. Ci ɣän män kä dɔ̱kɔn. Tekɛ jiök i̱ bi yɛn ɛ jäl kɛ bieyni ti sexy nhiamdɛ. Kɛ ɣöö cän bi la kac raar ɛ bɛ tɛmɛ bä wä kui̱rikä. Bi yɛn yikɛ bi̱i̱l ɛ gɔaa whether te ni ji̱n thät ti yiëë juëël bi rɔɔdu a cuki ce̱tkɛ mi la rɔɔdu a cuk kɛ run waŋni ciaŋ kɛ ɣöö kɛ biɛcnikä. Kɛ biɛcnikä. Kɛ ɣöö ca ŋäc nyir a tha̱a̱ŋ nath a tämɛ bɛ rɔɔd ɛŋu la jäli kɛ, ɛŋu la jäli kɛ ta̱a̱y ni ciaŋ ɔ, ɛŋu la rɔ a cuki lo̱ŋ la, of course. Kɛ biɛcnikä. Kuak kɛ liɛl yɛn mɛ da̱ŋ kɛ ɣöö bäkɛ la̱th puɔ̱nydɛ. Okay? Cän kɛɛr gɛɛr ɛn ɣɔɔ yɔl thɔr biɛlä bä rɔɔdɛ cuk, bä rɔɔdɛ cuk tɛ walɛ. Lɛɛl ɛn ŋu bä rɔɔdɛ cuk tɛ walɛ kɛ ɣöö kɛ biɛcnikä. Kɔakä kɛ kɛ ɣöö bä kɛ cɛŋ. Cän kɛ kɔk bikɛ tekä classic like that ala ɣöö a bä tha̱a̱ŋkiɛn pa̱r wec. No. Lɛ ɣän bi̱i̱ ɛ pälɛ ci liɛl nyiman kɔn da̱k mi kän dhɔ̱kdɛ rɛɛt, mi kän rɔ̱thdɛ rɛɛt, mi kän jɔkdɛ rɛɛt, mi kän ta̱a̱ydɛ rɔɔdɛ cuŋä nɛnɛ. Ala ɣöö mi wanɛ jɛ kɛ ma kuɔɔr kiɛ naŋ a jɛ kɛ dry clean ca liɛl nyiman luɔ̱ŋkɛ mi riɛnykɛ jɛ. Ɛ yɛn bɛ kulɛ dɛl juac bä wee bi̱i̱ mɛ ɛ ba liɛl nyiman naŋ ɛ Salvation Army ɛ yɛn. Bä kɛ yo̱o̱ liɛny gua̱a̱k kɛl kä tin ci rɔɔdiɛn nyɔk ɛ luɔt puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö ci tha̱a̱ŋkiɛn cä liɛl nyiman ikiɛn cɔk ɛ more than 30 years. Tith ɛ cuat. Kɛ ɣöö bi̱i̱ ro̱o̱l ɛmɛ cä däk ŋäc yɛn ɛ gɔaa. Ciɛ jɛn ɛmɔ mi lot ɣöö biɛynikä bä kɛ yäc la thuɔɔcdä. Mɛn kɛ la ɣän ka jiök bia rɔɔdun ɛ cuɔ̱kä. Cuarɛ a jalɛ kɛ te law law nhiamdä. Ɛ jak yɛn ɣöö bi la wä guic raar ɛ bɛ te ti ŋuan bi la wä guic. Ɛ nyɔn raan mi ci köör yɔɔ cu wä raar ɛ ken rɔɔdu cuk. Ni ɛ bärɛndɛ ɛmɔ cu wä thi̱n. Kui̱c yɛ tëëkɛ jal mi ci lɔ ben duëël bi riɛk kulɛ ŋa̱c di. Tuɔth lɛc kuc lɛ rɔɔdu ɣän jɛɛnɔ bä rɔɔdä puɔk ɣän jɛɛnɔ. Bieyni kɛ diaal bakɛ lath wi̱c tɛy bol arɛ ɛ bieydiɛn gɔaa bakɛ cɔl ɛ biak ɛ bieydiɛn gɔaa ɛ biey mɔ cärɛ mi dɔrɛ gɔaa inɔ inɔ. Kɛ ɣöö ciekdu ɛ your partner bɛ jɛ luäk kɛ lät bieyni. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Mi luni ɣöö bä kɛ no̱o̱k kɛ da̱ŋ rɛw diaal bä kɛ ciö cuŋni gua̱a̱ cuŋni gua̱a̱ ɛ bieydiɛn bä bäth lo̱n da̱ŋ rɛw lath wanɛ bä kɛn kɛ mi̱ethkiɛn kɛ ta̱ynikiɛn. Ba ŋä diɛl guɛc lɛnɛ ba bi̱i̱ liɛc. Ba ŋä diɛl guɛc lɛnɛ ba bi̱i̱ liɛc. Ba ŋä diɛl ci bɛ rɔɔnɛ gua̱a̱ni bi̱i̱ mɛ. Here we go. Mɛn cikɛ mat thi̱n bi̱i̱ mɛ bɛ la̱k. Ɛ yɛn kɛ gua̱a̱ nanɛ wä kɛ läth kɛn bieynikiɛn yɔ bi ciek kɛl ɛ cɔl. Bɛ ŋä jiök i̱ gat nya kuël mɛn i̱ ben duëël. Bɛ cu wä jiök yɔ tëëk ɛ lɛw bä waŋnɛ yɔ päl piny ɛ wä thap bɛ ɛ yɛn. Ɛ yɛn ɛ bieydiɛn gua̱a̱ tɛɛk ɛ wäth kɛn ɛ ti bɛ jiök biey mɛ. Mɛ ciɛ la wäth diaal jɔc ɛmɛ, it's okay, that's good. Ɛ yɛn. But bɛ kulɛ jal kɛ yɛn rɛy duëël an i̱ yɔ gua̱a̱ ta̱a̱ kä bärä dɛ guɛc ɛ TV bɛ cɛ kuɛ la del guɛc ɛ lɛ yɛn. Lakin cu wä raar kɛ jɛ yɔ bi jɔk dua moc ɛ gal law. Ɛ cɛ riɛk i̱ yɛ gua̱a̱ ba. Here we go. That's the way it is. Love ciɛ easy. Love ciɛ easy gaatkä. Love ɛ one of the powerful tool kä living style kä human being. A ɣöö two partner ba rɔɔdiɛn nhɔk. Ci nhökdiɛn kɛ ɣöö ba lom ni rɔɔdiɛn. Tëëkɛ ti ŋuan ti lät kɛn kɛ kärɔɔdiɛn. Tëëkɛ ti ŋuan ti lät kɛn kɛ kärɔ. Luäk kɛ rɔɔdiɛn kua rɔ advice kua everything kua jɛ put together. They put thing together. Bikɛ agree together. That's the way the love is. Love ɛ ɣöö bi cɔwdu bi jɛ ŋäth biɛ lar inɛ mɛ ci tuɔɔkɛ. I don't think dee rap rɔɔn. Mi ci ciekdu ku jiäk ruac yɛn ɔnɔ kɛ mɛn kɔkiɛn kiɛ ciɛ liŋ. Ɛ cɛ ku lar i̱ ɣän ciɛ mari mɛ ca lat ɔ, I don't think dee raa cɔwdä. Mi lot i̱ wä ciek ɛmɔ ŋäth ɛ yiëk gɔaa. Kä ji̱n bä ji̱n wut bä yɔɔp ɔ mi ci na dee wä ruac inɛnɛ bi na biɛ liŋ wa te mi ci tuɔɔk ci mɛn te nɛnɛ kä wa te ciep rɔɔn thi̱n. Mi ca lar a, I don't think dee raa man a iwä. I don't think dee raa man gua̱ndɔɔŋ. Ɛŋu? Amɛn ŋääthi kä jɛ ca dee la raar. Amɛn cia rɔ kum kɛ jɛ ca dee la raar. A embarrassment ɛ ca dee wä la raar. Ciɛ yɛn ɛmɔ cia ŋa̱c kam ni kun wä nɛnɛ ci mi jiɛk ciɛ dee wä lat. That mean bi cɔwdu bɛ ji̱ yi̱k luɔth kä bɛ ji̱ yi̱k respect kä bɛ ji̱ yi̱k trusted. Mi luni wä mi ci trust mi ci jɛ la̱th nhiam. Kam mi du yɛn ciekdu, that's a love right there. Dhɔl thilɛ yɛ love kɛ nyiti. Nyiti thilɛ yɛ love kɛ dhɔl. Bi tha̱a̱c ɣöö bia lɔcdun wä yuat Budweiser kä bia lɔcdun wä yuat mi la cɔal kɛ whisky kɛ lal bia ti la cɔal kɛ McDonald bia kɛ cɔl and all that. That's it. I̱ yɔp bi luɔ̱m te wanɔ. But love, it doesn't play those games. Mi luni ɣöö te diaal tɔ̱tɔ̱ te cia lät kä rɔɔdun tɔ. Mi luni ɣöö my message dä, excuse me, my message dä kä yɛ ɛn walɛ. Yɛn gua̱a̱r Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw a ci ma Western world kä ruaadɛ, especially dhɔran i̱ cäŋ thɔŋ ami. My message dä kä yɛ. Stop calling your partner dhɔl. Cuarɛ kɛ cɔl dhɔl. Ri̱cnikun cuarɛ kɛ cɔl dhɔl. Kɛ cɔwkun kɛ wuni. Jakä kɛ kɛ ja̱ bikɛ tekɛ responsibility. Responsibility ɛn kua la lom ji̱ ɛ bi dap kɛ gat. Kɛ ɣöö dhol dhɔal cɛ ji̱ dee lom ɛ bi dap. Thilɛ jɛ. Thilɛ dhol dhɔal mi dee cieŋ lom ɛ bɛ dap, thilɛ jɛ. Ɛ wut. Kɛ ɣöö wut mi cɛ cop kä 18, ca wut cɛ graduate high school, ca gar, cɛ thuɔ̱k. Derɛ kuɛn ɛn ɛ ta̱a̱ mɛn ɛ ɣaw. Derɛ ciek dap gat. That mean ɛ ji̱n wut. Ɛ kuɛ ka̱n kä 2006 tiɛtɛ jɛ walɛ nyiti. Ɛ kɛn ɛ kä 2006 ɛ wä jɔk. Ŋa̱cɛ jɛ ɛ gua̱a̱ ɣöö nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ dhɔɔl kɛ wuni. Stop calling them ɛ ɣöö bia kɛ ka̱m ɣöö bikɛ thil responsibility. A ɣöö bikɛ thil responsibility, bëë raar thokdun. Bëë raar thokdun. Mi loni ɣöö change the courses kä ɣöö bia dhɔl bia kä cɔl i̱di. Mi loni ɣöö ti̱ti̱ kɛ kiɛn go̱o̱p i̱ lat i̱ kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ muɔcɛ dhɔl kɛ responsibility. Cuarɛ dhɔɔlɛ ja̱ bikɛ thil responsibility. Tëë kɛ kɛn i̱ go̱o̱r bi lat yɛ kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Cia jɛ ŋa̱c bä tämɛ cɛ tɛk gat mi ci duɔl ɛ lat ɛ jɛn nɛnɛ i̱, ɛ jɛn nɛnɛ i̱ Nuääri tämɛ kɛ ɣɛn four ruac. Ɛ tämɛ bi ɣɛn three dɔ̱diɛn rɔɔdɛ nyɔkɔ mi bikɛ. Ca kulɛ yio̱k ɣɛn three yɛ ŋu ca wee ɣɛn three yɛ tämɛ nɛy ti yuat kɛ rɔɔdiɛn. Nɛy ti yuat kɛ rɔɔdiɛn a ta̱a̱ pa̱ny a wa kɛ kɛn ɣɛn five. Mi luni ɣöö they are coming a ta̱a̱ pa̱ny. Mi luni ɣöö a wa kɛ ɣɛn three. A wa kɛ ɣɛn three. Ɛ jɛn ɛmɔ mi luni ɣöö ɛ jɛn ruac ɛ ci bi raar kä dhɔl ɛ kɛn i̱ dhɛɛr i̱ dhɛɛr ɣɛn three tämɛ pa̱ny. Ɛ bi kɔn te kɛ ɣɛn four kiɛ ɣɛn five. Mi luni ɣöö Nuääri bikɛ lɛ kɛ ɣɛn five. Cärɛ kɛ nyal pua̱t mɛ kiɛ kɛ mi̱i̱n gat kä tɔ̱ŋ i̱ liɛm. Tëë kɛ kɛn i̱ go̱o̱p i̱ lat i̱ kɛ thoŋ dhɛr. Thiecɛ kɛ ŋäc ɛmɛ kɛnɛ ɣöö la gat. Ɛ yɛn mi luni ɣöö ɛ wa bia tekɛ bi kɔn tekɛ ɣɛn four tämɛ rɛydan. Banɛ tekɛ ɣɛn four kɛ ɣöö dhɔl yuat kɛ rɔ kä nyit ti yuat kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn luni ɣöö ɛ ɣɛn four ɛn ti ɣɔw kɛ Bentiu, ti ɣɔw kɛ Lɔa, ti ɣɔw kɛ Ji̱kany. Ɛ yɛn ti ɣɔw kɛ Pow. Ja bi thil in tämɛ, I mean, ba kɔn moc kɛ ɣɛn five ɛn dɔ̱diɛn ɛn a pa̱ny. Ɣɛn five wa kɛ tin yuat kɛ rɔɔdiɛn. Ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱p i̱ lat yɛ kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛn fourth generation. Ɛ wa ba jɛ cɔl i̱ ɣɛn five kɛ ɣöö yɔɔt rɔɔdɛ kɛɛliw ɛ yɛn pua̱t ba kuɛ kɛ nɛy mi ŋa̱t kɛ tɔ̱ŋ yɛ liɛm. Ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱p i̱ lat yɛ kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thiec ɛn dɔ̱diɛn bä ni rɛy generation ɛmɛ mɛ te kɔn thi̱n ɛ. Ɛ generation ɛmɛ ŋäc kɛn tuɔɔk la gaat ɛ tuɔɔk kɛ kɛ. A wä la gat a tuɔɔkɛ. Ɛ? Ɛ yɔw ba nyaatdi kuɛn ɛ yɔw. Ɛ yɔw ba ji̱ kuɛn yaŋ. Ɛ yaŋ mi ni kɔrɛ dɔw. Ɛ yɔw murɛ dhut dhut yɔw. Ɛ kɛ pa̱a̱k gaat kɛl mëëdan. Mëë la nyaatda tuukɛ kɛ jɛ. Ciɛ jɛ rɛ mɔ. Ɛ tämɛ yɛn generation ɛmɛ ta̱a̱ pa̱ny. Ɛ te yɛn kɛ tuɔɔk te lɛ yɛn gaat a tuukɛ kɛ ta̱a̱ pa̱ny. Ko la ɣän ji̱ dha piŋ amäth. La ɣän ji̱ dha piŋ amäth. Gak kɛ wä na nɛ tëëk mɛ bä liɛŋ i̱ ba gat tuɔɔk inɔnɔ. La liɛŋ ni, how are you? How you doing? I know you are my beautiful daughter. Oh, look at her and all that. Those are not a tuɔɔk gat. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ kɛn tuɔɔk. Köök ɛn bä mɛ cä wä cäŋɔ gua̱a̱r naan ɛn ca gaat kä da̱a̱p i̱ yɔm. La ɣän kɛ wi̱i̱ a jek ɛn gaat thilɛ kɛ tuɔɔk. A ɣän kukɛ la wi̱i̱ a moc kɛ tuɔɔk kɛ ciöt ɛ cakɔ cɔl cakɔ ku jiök kä cɛ ku gɔaa. Gaat kä bɛ ɣän ciötkiɛn kua cak a ɣän bakɛ bɛ ɣän kɛ ku la tuuk. Ciɛ jɛn ɛma ciöt kɛ ɣöö mi yɔm mi gat ɛn ɛ kuël nyɔak bä tuɔɔk. Nyɔkɛ nyɔkɛ kɛwɛ kɛw jɔl wa julɛ jul kɛ tuudɛ kɛ tuudɛ kɛ tuud lom. Lom ɛ lom nyɛ thaak. Nyɛ thaak nyɛ thaak rial giɛɛr rial giɛɛr rial giɛɛr ka kuël nyɔak kuël nyɔak. Nyɔkɛw nyɔkɛw. Bi kuël nyɔak thok iyɔ iyɔ bä ben kä gua̱ndɔɔŋ wa gua̱ndɔɔŋ a gua̱ndɔɔŋ ko̱r. Ko̱r a ko̱r cuɔl duɔ̱ɔ̱ŋ. Duŋ ɛ duŋ ma nyääl. Ma nyääl ɛ ma nyääl ki̱i̱r. Wec köör, wec köör col, wec bööth köör, wec bööth köör, wec, wa, wec köör col. A, wec köör col. Gɛ jɛ jɛ. Dhol ciëëny a ɣɔɔk. Dhol ciëëny a kuɛc. Dhol ciëëny man ɣöth nyaa. Dhol ciëëny a ɣɔɔk. A, dhol ciëëny a kuɛc. Wa, dhol gua dhor ba. Dhuɔ̱ɔ̱r ɛ dhuɔ̱ɔ̱r. Bäŋ ɛ bäŋ ci, bäŋ ɛ bäŋ bi di̱i̱t. Bi di̱i̱t ɛ bi di̱i̱t kok, kok ɛ kok nyaŋ, nyaŋ ɛ nyaŋ di nɛy. Di nɛy ɛ di nɛy gɛ kä, gɛ, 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 gɛ ra, ra, nɛ ran gaw. Kan ma la ja nɛn, ha? Kä, tɔrɔ wä kä tuɔɔk, kä duŋ tit ɛ pay tha pan kä jɛ mɛ. Cɛ cɔl i̱ ja̱a̱ thi̱n ciɛ jɛn ɔ. Bɛ cä ku lɛp kɛ tuɔɔk ɛ yɛn. Wa. Ɛŋu te thi̱n ɔ? Ɛŋu te thi̱n ɔ? Buɔ̱m Kuɔth ja̱thi̱n. Gɔɔy Kuɔth ja̱thi̱n. Nhök Kuɔth ja̱thi̱n. Cut Kuɔth ja̱thi̱n. Wa. Ja̱thi̱n, ja̱thi̱n, ja̱thi̱n. Ɛŋu te thi̱n ɔ? Bi ciek ɛ thiec yɛ ɛŋu ɛ te thi̱n ɔ? Wa. Buɔ̱m Kuɔth ja̱thi̱n. Cut Kuɔth ja̱thi̱n. Nhök Kuɔth ja̱thi̱n. Gɔɔy Kuɔth ja̱thi̱n. Kiɛ jɛn ɛmɔ. Yɔɔp bɛ la wäk ɛ nyaatdä ni ɛ jɛɛn ɔ. Ciɛ jɛɛn ɛmɔ. I̱ gat i̱ ca lɛ di. I̱ gat i̱ ca lɛ di. Ɛ jɛn i̱ ca lɛ ɛ jɛn ɔ. Ɛ jɛn i̱ ca lɛ ɛ jɛn ɔ. Ɛ jɛn ɔ böth. Ɛ jɛn ɔ bol. Ɛ jɛn ɔ woo ɛ jɛn ɔ. I̱ thia̱a̱ŋ ca lɛ di. Mɛndan ca lɛ di. Wärun ca lɛ di. Ɛ jɛn i̱ ca lɛ. Kɛn yɛ guic kɛn diaal. Kumɛ yɔp ɛ wäk ɛ nya kumɛ. Ɛ kumɛ Junub. Ɛ kumɛ Dapany. Cakɔ jɛ nööŋ raar kä jalap ɛ bi lɛc kɔ dee pɛn ni piny kɛ go̱rɛ. Ɛ bi nhian kɔ dee yɔc ni piny kɛ go̱rɛ. Ɛ kumɛ. Ɛ kumɛ Junub. Ɛ kumɛ Junub. Ɛ kumɛ da low, look at him, look at her, my beautiful one. Cualɛ nya kumɛ. Ciɛ kumɛ jalap, ciɛ kumɛ ɛn ni raam mi dɔ̱diɛn. Ɛ kumɛ da kɔn jiɛ jamɛri te go̱rkɛ jɛ. Ɛ bi nhian tɔ dee yɔc ni piny kä kapöta. Kumɛ, kumɛ kɛ riɛk wi̱c kä gaat kä da̱ŋ bärɔw diaal thilɛ gat ɛ thil. Kɛ ɣöö ɛ ɣän cak ciöt kiɛn. Ɛ tämɛ bɛ jɛ wee diɛl ɛ yɛ guɔc ɛ yɛn gaat ɛ ti. Tuɔɔk ɛ gat kɛ ciöt McDonald. Bɛ lät kä McDonald. Bɛ lät kä Burger King bɛ kɔ wian nɔŋ ɛ thɛn ɛ wecni. Oh, nyam mi gɔaa, my beautiful. Kä cɔl yɛn gaat bä kɛ ciöt ti kuec kɛ luɔtdiɛn. Ɛ yɛn cɔl yɛn gɛn ɛn ɛ kuɔrɛ thiin. Ɛ yu i̱ Jason. I̱ nya love. I̱ nya New York wa. Ah, mother sucker. What wrong with generation ya jama? Generation jɛ confuse. Ɛ tämɛ gaat thilɛ kɛ paak kä yɛ. Lɛ ɣä lɔcda päl piny gua̱a̱ndan ɛ pay gat dap kä kɛn yɛn nyi̱i̱ŋ ɛ ti. Ɛ yɛn ɣöö ta̱a̱ nyɛt ɛ mal yɔal kɛ nyɛ muɔc. Ya dap dho̱, ya dap gaat da̱rɛ wee ɛ duŋ ciɛ waŋ mi la yɔal kɛ i̱ ŋuan ŋuan i̱ ŋuan i̱ ŋuc thɔm thiɛŋ duŋ ciɛ waŋ ɛn ɛ yɛn mi la yɔal kɛ cieŋ mir ɛ yɛn. Ɛ yɛn yɔ ko̱o̱ŋ gat ɛ jɛ dap tëë run da̱ŋ dhiec ɛn ɛ pany ku nyiman kuɛl te run da̱rɛ. Yɔ mi cä wä diɛl jɛ guɛc gua̱a̱ndan ɛ kuɔm buɔ̱ŋ kɛ gaat ɛ yɛn. Bä ji̱ kök iPhone, eh? Look at nyaadä. iPhone ɛ mɛ gɔaa. Ɛ yɛ lɛ jɛ rɛ look at it. Ɛ ra ra ra. Ra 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 ra. Bi moc kɛ iPhone. Mi wä wä dit. Bi ŋä lät di kä, bä wä dɔŋ ni gua̱a̱th ɛ ti thi̱n wa. Ya cuɔk kärɛ thɔɔy a very ya cuɔk. What wrong with this damn generation? Generation bi tuɔɔk a gat kɛ ciöt McDonald, tuɔɔk a gat kɛ ciöt Burger King kɛ ɣöö bakɛ wä nöŋ thanɛ wi̱cni. Ɛ la liŋ ni iPhone ɛ mi rial ɛ mi ja. Bi kɔn wä ko̱k ikä. La ŋa̱ni la tuɔɔk rɔr. Cia dee guic kɔn confuse ti dee kɛn guic bɛ la thoŋ da. Thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ gaat ti cikɔ confuse kɛ confuse mɛ ci. A jɛn guic bɛ ta̱a̱ pany. A jɛn gul kɛ ri̱tnikiɛn cɔl i̱ dhɔl, a yɛn kɛ cɔl i̱ ɣöö wun, what wrong with you people? Ti kɛ kɛn gul. So go̱o̱r jɛ bɛ make sure ɣöö bɛ kɛn waŋda päl piny gua̱a̱th ɛn na dhɔr a cä wä thi̱n. Bɛ kɛn waŋda päl piny. La kɛn gaat a tuuk i̱di. Päl, lam ni waŋdu a päl piny bɛn kä kɛn gaatkun rɔ. Ɛ lɛ la ŋuɔ̱n ni nyiëëŋ wa̱a̱ rɔm aman dɔ̱ŋdiɛn bakɛ wä moc kɛ tuɔɔk. Ɛ yɛn bakɛ wä moc kɛ tuɔɔk tɔ̱ tɔ̱ ɛn wëë cɔl jɛ ɛ ji̱n Daniel. Ɛ ji̱n Daniel Yecu. Ɛ ji̱n pɛr pet ɛ bi man dɔ̱ŋ ɛ moc dɔ̱ŋ. Ci ɣöö McDonald kɛnɛ Burger King kɛ RB kɛ mi la yual ŋu ŋu Taco Bell, you know, shit like that. Ɛ yɛn what wrong with these people? Ti kɛ kɛ go̱o̱p ɛ la ni kɛ thok na. Kɛ thok na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ jɛn information ɛn go̱o̱r ɣöö bia te liɛŋ kɛ jɛ generation ɛmɛ. Ɣän ni gaatkä palɛ ɣöö bia dhɔɔlkun bia kɛ cɔl i̱ dhɔɔl cɔalɛ kɛ wuni. Ɛn ni wut mi ci ji̱ dap gat ɛn dhol dhuaal mi guic yi puc ɛlɛ ɣöö i̱ dɔ̱ŋ ŋot ɛ kɛ kuɛ̈ɛ̈ kä cɛ ji̱ dap gat ciɛ dhol dhuaal. Ci pen i̱ jɛ wä bɛ tekɛ responsibility i̱ bɛ gaatkun i̱ bɛ kɛ yop kɛɛl bikɛ lɔ yop ji̱n kä ruaadu. Ciɛ mɔk kɛ yɛn single mother mɔ ɛ kuɛ ka̱n ni ro̱l an ni ro̱l nuäärä ɛmɛni Western world ɛ tɔ̱ kɔn thi̱n ɛ. Ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱p i̱ lat i̱ kɛ thoŋda kɛ thoŋda ina kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.